Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umur likay la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Innallaha 'alimun qadir. Sidang jemaah yang dikasihi Allah, marilah sama-sama kita perbaiki diri dengan mempertimbangkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, menjunjung akan segala perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan beroleh manfaat untuk kebaikan di dunia dan akhirat. Mimbar Jumaat pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk muhasabah untuk keberkatan usia. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, sesungguhnya kehidupan di dunia ini amatlah singkat berbanding kehidupan abadi di akhirat. Maka sudah pasti kita perlu menyusun langkah supaya dapat memanfaatkan setiap saat serta umur yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan sebanyak-banyak amal soleh untuk mencapai keredaannya. Adakah kita sedar sebenarnya usia kita adalah modal, sama seperti modal untuk menjalankan sesuatu perniagaan. Tanpa modal kita tidak dapat menjalankan perniagaan bagi meraih keuntungan. Ketika berdoa, kita seringkali memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dipanjangkan usia. Namun terkadang kita lupa untuk memohon keberkatan usia agar senantiasa ada dalam ketaatannya. Apalah gunanya umur yang panjang tetapi berterusan bergelumang dalam noda dan dosa. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, anna rajulan qala, ya Rasulullah, ayyun nasi khairun? Qala, man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Fa ayyun nasi syarrun? Qala, man qala umruhu wa sa'a amaluhu. Yang bermaksud, sesungguhnya seorang lelaki bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapakah manusia yang baik? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, orang yang panjang umurnya dan baik pula amalnya. Lalu ditanya lagi, siapakah seburuk-buruk manusia? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, orang yang panjang umurnya tetapi buruk amalannya. Hadis tersebut menjelaskan kepada kita bahwasanya setiap insan yang mengaku beriman kepada Allah dan juga hari akhirat tidak boleh mensia-siakan usia yang dianugerahkan oleh Allah kepadanya. Usia atau umur tersebut perlulah diisi dengan perkara-perkara yang bermanfaat seperti melakukan amal soleh dan menuntut ilmu. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah, usia adalah amanah besar yang mesti dipelihara dan dimanfaatkan dengan kebaikan dan amal soleh. Fitrah manusia cenderung mencintai harta dan kesenangan dunia, juga mengimpikan usia yang panjang. Bahkan semakin bertambahnya usia seseorang, keinginan terhadap harta dan hidup lama di dunia semakin bertambah. Sedarlah bahwa kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yakbaru Adam wa yakbaru ma'ahu ithnan, hukmul mal
wa tulu umri, yang bermaksud semakin berusia anak Adam, semakin membesar bersama di jiwanya dua perkara: cintakan dunia dan panjang umur. Seseorang yang dikaruniakan Allah dengan usia yang panjang hendaklah berwaspada dan jangan hanyut dibuai dengan nikmat dunia sehingga mensia-siakannya. Sedangkan kurniaan usia yang panjang itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana firman-Nya di dalam surah Al-Fatir ayat 37, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuku fama lidh-dhalimina min nasir, yang bermaksud bukanlah kami telah melanjutkan umur kamu dan memberikan masa yang cukup untuk berfikir dan beringat kepadanya. Bagi siapa yang suka berfikir dan beringat, dan kamu pula didatangi oleh Rasul kami yang memberi amalan, oleh rasalah azab, siksa karena orang yang zalim itu tidak akan beroleh apapun pertolongan. Menurut Syekh Said Tantawi dalam kitabnya Tafsir Al-Wasit, ayat ini menjelaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberi teguran dan amaran kepada insan-insan yang terus lalai dengan kehidupan dunia, sedangkan usia mereka itu sebenarnya mampu untuk mencari kebenaran. Hadirin yang dikasihi sekalian, sebelum tahun 2020, marilah kita merenung sejenak, bermuhasabah terhadap segala amalan kita sepanjang tahun ini, yaitu sebelum tahun 2020 ini berlalu, adakah ia layak untuk dipersembahkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Adakah amalan kita selama ini mampu melepaskan diri daripada azab kubur dan kesengsaraan di padang mahsyar kelak? Kebanyakan manusia mengeluh karena sibuk dengan kerjaya dalam masalah dunia sehingga tidak dapat merasai manisnya ibadah, tidak khusyuk dalam solat dan malas melakukan ibadah dan kebajikan. Penyakit-penyakit ini perlu diobati segera, dan salah satu caranya adalah dengan bermuhasabah. Amalan muhasabah juga akan membantu seorang muslim untuk merencanakan lebih supaya apa yang dihajati akan mudah untuk dilaksanakan. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, "Ayyuhan nas, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu anfusakum qabla an tuzan alaikum." Yang bermaksud, wahai sekalian manusia, hisablah diri sebelum kamu dihisab, dan timbanglah amalan sebelum kamu ditimbang kelak pada hari akhirat. Kata-kata ini mengisytiharkan kepada kita bahwa amalan bermuhasabah perlu diterapkan dalam budaya hidup setiap muslim melalui penilaian, mengambil ikhtibar peristiwa silam dan seterusnya, bertaubat, berazam untuk terus dalam menukarkan satu kepentingan dunia menjadi kepentingan akhirat. Tambahlah pula peristiwa yang telah beliau berlalu adalah pengalaman yang mampu menginsafkan seseorang terhadap kesilapannya, di samping menjadi pengajaran berguna untuk mendepani cabaran hidup. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah, mimbar mengambil kesempatan untuk mengingatkan para jemaah sekalian berkaitan satu penyakit yang diturunkan oleh Allah ke atas muka dunia ini, yang mana penyakit ini merupakan satu ujian terbesar bagi seluruh manusia, khususnya bagi umat Islam di seluruh dunia. Kalau kita tengok negara kita, khususnya negara Malaysia, sampailah ke saat ini ibadah-ibadah umat Islam masihlah sangat memerlukan suatu ketetapan atau mengikut kepada arahan kerajaan. Sidang Jumat yang berbahagia, sebagai kesimpulannya, beberapa pengajaran penting yang dapat diambil dari khutbah pada hari ini. Yang pertama,
usia amanah besar yang mesti dipelihara. Ia harus dimanfaatkan dengan berbagai kebaikan dan ketaatan serta amal soleh. Yang keduanya, usia manusia yang baik dinilai pada keberkatannya yang terhasil dari amal solehnya. Yang ketiga, amalan bermuhasabah mampu menginsafkan seseorang terhadap kesilapannya di samping menjadi pengajaran berguna dalam menepani cabaran hidup. Mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita sama-sama merenungi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 96. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la tajidannahum ahrasan nasi 'ala hayah wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law ya'ammaru alf sanah wa ma huwa bimuzahzihi minal 'adzabi ay yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Yang bermaksud, demi sesungguhnya engkau wahai Muhammad akan dapati mereka itu setamak-tamak manusia kepada hidup yang lanjut masanya, melebihi tamak orang-orang kafir musyrik. Tiap-tiap seseorang dari mereka suka sekiranya dia boleh hidup 1000 tahun, padahal umur yang panjang sedemikian tidak dapat melepaskan dari azab Allah. Dan ingatlah, Allah senantiasa melihat apa yang mereka lakoni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منكم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله وسلم عليه. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'adzim, amarakum bis salati wat taslim ala nabiyyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waradallahu anna وارض الله عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة manikana ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Syah Ibn al-Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Wa kadzalika ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Haji Azizah Aminah
Maimunah Iskandariyah bintil Manhum Al-Mutawakkil ala Allah Sultan Iskandar Al-Hadi. Allahumma ihfaz ulama'ahu wa zuwara'ahu wa qudatahu wa ummalahu wa ra'ayahu minal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al baladana ma'aliziyah aminan mutma'innan sakha'an rakha'an dara 'adlin wa iman wa 'amnin wa aman wa sa'iril biladil muslimina 'amma ya rabbal alamin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa dammir a'da'aka a'da'ad din wansur man nasara ad-din wahlul man khadala al-muslimin wa 'ali kalimataka ila yaumiddin. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang mendirikan salat secara berjamaah dan menunaikan zakat melalui pusat pungutan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, serta rahmatilah golongan yang menunaikan zakat. Jadikanlah usaha Mawif dalam menagihkan zakat di wilayah persekutuan sebagai satu langkah yang berkesan bagi melepaskan asnaf daripada belenggu kemiskinan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.